pan pah ding hia cia. Tua sang hia, ihmut khawng nuamsa kua om? Vekpi a, right? Rules khawng e. Deih khol lo, right? Sum khawng deih mate. Tua ci le army join dah vo. Kei a bel, galkap lam bel, kei bel recruiter hi lo maw, galkap join vo, join vo bel ci lo ding in ah, ahi zongin na join nop a le ken mi thei maw. Tua ciang a hi zong, education discussion ci in ah, khangno lai a ken thupi ka sak ah tung pan pah leng network maw, network ding. Kua kua tawh na kithei zong network bawl ding, mi kithei ding maw. Network pen thupi penpen khangno lai a. Tua hi le pen utna na kidung zo maw. Ka min pen Daniel, nang Sian Khan Muang, Pasian khat bek muang maw. Kei pen, galkap ah zong pen, kei a pen, ei gen nop pen ding ah management le nungzui om ci ni. Kei a lam pen hi le pen a makai lam hi in ah, tua ciang a pen officer route maw, tua le enlist lam om, tu zong, ei gen nop ding ah enlist pen, ei kiang ah zong khat om in ah khawl no zong maw, amah pen enlist lam ah pai. Hoih lo cihna hi lo, kei pen officer lam ah. Tua na hi in ah pen, kei a hi le pen, ken sang ka kahna pen Austin Peay maw. Tu laitak Austin Peay ROTC program hi in ah, college ah bel ROTC program a tamzaw nei maw, galkap tawh kizopna lian. Tua pen kei a bang a, ko a ROTC bang a top 3 a pai. Tua ciang a dang top 1 te bel West Point ci khawng maw, Army School ngiat. Tua le Citadel ci khawng e. Tua pen galkap sang ngiat e, West Point ci khawng maw. Tua na tua nga pen ko a zong program hoih mahmah. Kei sep hi le, kei pen tu laitak 251 Military Police Company a maw, platoon leader sem maw, platoon leader ciang a makai mah hi in ah, tua tak ah officer mi li om, ka XO ci ciang a second in command le captain om maw. Kei ciang a kei a nuai ah nih, platoon leader, first platoon leader kei hi in ah, second platoon leader om in ah, ko nuai ah mi 40 pan a 60 ka makai uh om maw. Tua pen unit khat ah pen, cook zong om maw, mechanic mawtaw bawl lam zong om. Tua ciang a, a tuamtuam om ci ni. Tua ciang a pen, gal khawng bang tung ning le pen ko unit khat ah zong a pen ko mobilize thei maw, unana tung thei ci mai ni. Tua dan hi in ah, tua hi in ah kei nasep tua lian hi. Kua pen, education tawh kisai ding hi le pen, kei lampi hi pen, kum 4 education kisam maw, bachelor. It don't matter what your degree in, but you need a degree, bachelor degree. Tua hi in ah, tua tua kihih thei. En i theih loh mah khat bang om hiam cih leh galkap i cih ciang pen a man gal, en gal do ding kisa pah thei e. Ahi zongin galkap sungah zong nasep tuamtuam om a, galkap sungah zong pastor kisuak thei maw. Tua hi ciang a, tu laitak galkap sungah pen, a hoih bang om hiam cih leh pen Space Force zong om ahi ve. If anyone wanna join, go to space, tua zong force khat om ta maw, unit zong om e. Tua ciang a cyber khawng zong om maw. Tu bang, cyber te bang amau wifi nei lo hang a, unana wifi nei thei maw, social media khawng nen na pawl leh, tua zong amau hong sinsak thei e. So, opportunity le nasep cih bel tam lua maw. Tua ciang a i bangbang kihih thei. Tua a tom penpen in kong gen thei hi in ah, ei Zomite ci hiam, ei lunggulh khawng pen benefit bang hiam, tua hi pahpah in ah. Tua tua pai pah leng benefit bel, hoih ci ni. Government a ding nasep hi le pen khasum hoih lo, hoih khol lo maw. Ahi zongin sum bawl theihna a li, ni lan om. Tua hang a, a benefit pen tun a join mang hi lecin, insurance pen teng a kipan pah maw, nang a ding. Kiciang a sang man khempeuh hong piaksak pah thei maw. Tua ciang a, sang zong tun bang, kei bang a laka a kah thei maw, free tak a. Tua ngah tun sang kah khawng bang hi leng tun amau min degree khawng ngah in amau debt khawng tawh om pah e. Tua bel, tua na khawng pan a, army join ang, military join ang pen maw, tuate khempeuh, benefit hoihna tua hi pah maw. Insurance khawng zong om, benefit tuamtuam zong om. A line zuih thei pen active om maw, active ci ciang a fully a, a base a om ngiat maw. Tua hi in ah, a kei leh National Guard le Reserve zong om maw. Kei line pen National Guard. National Guard ka hihna pen zong ken scholarship, tuition scholarship deih ka ciang a, tua pen ken contract bawl pah e, kei sang kahna ding sum kisam ka ciang a, contract bawl ning in ah, sang man piaksak vo, ci-in ah pen amau pen, semester banga amau 420 tang pia maw, kicianga semester sima lo, kha sima 420 stipend hong pia, sang ka kah man. Tua la ka bachelor la ka degree zong hi, galkap i training zong hi. Kicianga semester khat cianga 5000 tuition hong pia maw. Tua na hi na kia pen tua lampi hi zaw. Tua le dotna ahi zongin theih nop deuh. Kha sum bangzah. So, average maw. So, hi dan om ai ve, kei bang tun National Guard kei cianga pen part time a ci thei na. Kha khata training khat viva pai kei ka unit a maw. Tua pen 50, 60 khong hi, nai khat maw. Tua hanga pen kha khata kal nih khong bek e, lo kha khata nih vei ta khong bek maw. Annual training ciang bel kal nih kal thum training om ina, tua nga active pay kingah maw tua ciang. Ahi zongin tun bang, a zenzen bang active lam i pai nop a le bel, amau omna hong piaksak, an nek ding piaksak, ahih kei leh training khat khat om le pen amau a vek piang piaksak ina, nang salary ngah veve. Tun officer a ding hi le pen a salary pen 50,000 base maw. Ahi zongin lo, 60,000. 50,000 pan 60,000 hi na, ci lam a ba state khat le khat kibang lo. Tua nga 50,000, hoihna khat a bang om hiam ci 50,000, 60,000 na ngah hang pen, omna man, an nek man, amau a vek piang piaksak hi na. So, technically, you know, mi khat in 80,000 zong a bawl hang pen, you know, bill pia kul, an nek man, a tuamtuam le zong 80,000 ngang, 60,000, tu sawm khong hi thei maw, a thu in. Tua nga amau a vek piang piaksak, tua hoihna khat zong om maw. But ken ka cih dan mah banga, ko i mi kithei ci ni, officer hi khatna khat zong, tua cianga pen lunggulh om le zong kei hong khan thek le zong ken tua no i zui nopna line tua kizui a, mi zong ken hong puak thei ci ni, kihopih nop ahi zongin dot nop ahi zong hi thei maw, cian khangnote a ding. Tua le dot nop om a le, hi in la om kia le tua teng in short taka hong gen khia ing ei. Meta muang ni le, Daniel. A sia mahmah ei, Daniel pen. Thaza hoih, in galkap dia zong mah de. A hi ding mah hi ei. A lampi a tawn mah hi ei ci khat maw.